Menega sengi kata ka shitarik unaitung arhajar arpuar ka kenhun kinong hikai school hapok kalama jong ka Federation of All School Teachers of Meghalaya FASTOM kibalathia miet ha persya ka sekretariat kilai kendu bat usembut Menteri Rangba ke Jela uba Preston Tensong banyak kren sa shisien pat halor ki jingdawa kinong hikai na ka sorkar kiba ompat shimlala ban penurlong haduk kini kisngi. Habaya kren bat kilat pathai kubor hadien ke jingya kendu jong u sembut Menteri Rangba bat kinong hikai unong ai ketien ka FASTOM usamla me bon lingdo ulayat hu balayo e ka jingkular ka baskem na uba Preston Tensong ban pen urlong no shen ya ki jingdawa balabu da kinong hikai hakmat ka sorkar. Hadien ka jingya kren bat kibor sorkar kinong hikai ad hoc ka Jela kimpat shimlashim kanu karai haka bayadei ban weng no ya ka jingya ki jongki persya e ka sorkar halor ki jingdawa ki jongki. Preston Tensong nila yo banyakran badia peliu jemut ba palai ba ka sorkar adu menta kampala ban ba kendu badu Rangba Menteri Rangba jong ka Jela usa konrad ke sangma haka khat artik jong jemang laong ba ya kata ka demand sungi on sapinda haki lai teliki cabinet meeting tikum ta ngila ap ikilai teliki cabinet meeting ka khamjai bat ngila wan phai biang sya surok kumba ngila mendap tepa yang bahadian bangila kendu ya Menteri Rangba sembut Menteri Rangba jong ka Jela ni la syamba ula patai ba balai ya kanika demand jengi om palaban approve poi ula ong ba nakaliang jong ula admit ba kaladon kata ka delay ba ka khamyat kumba ka debanyat namar ba ka cabinet meeting ka balai kata ka balalong haka arpunyo trek Menteri Rangba beri pejak puli putih absent dan ni kami jawab penuan ngintip nak kena kadau tambah kiong ba absent jadi nak kata kadau ba kim kwa bakin approve ya kata ka demand sungi ha ka jing bom don lang jong Menteri Rangba di peja ka puli putih kumta Preston Tensong ula ayangi ya kata ka assurance ka ba 101% ha ka ba ula ong ba in the next cabinet meeting ka education baganika demand jengi kan day top priority but kinsa approve 101% ya kata ka 101% ngalakeli biang na sembut menteri yang sa piang yu mene ka 0% biang 101% yang ilaong ya kata license pala da pikeli mapiru insong 101% ni tikumta ngila ya plejumut bangilaong desa kita namari ka tulok jengi la direct daka sorkar katno ban ai yano tikumta kumbangan chuban rap yang ya ke ka bangalaong hamen chwa ki LP kiyo khatar hajar ki UP kiyo khandre hajar ki secondary kiyo 8 hajar baki higher secondary kiyo 8 hajar but kani katulop kalong khaju baro kawai ka state Meghalaya omdei tangha kawai ka school ni arti ka school dia kata katulop jengiru hapan sign haka utility certificate ya kata utility certificate la tho shai ni no hikai perteng gumta kat ni katulop jengu pat ni hapan sign de nang taru ken bangit deba katulop jengi kadai kat no di kumta ngiru inut bangin wan chakmat bangin ya dawa ha kata ka jinya dei jong ka sarkar ka managing committee ngim dan jingtep ai kaya dei kumno kaya lat kumno ni tingi dei tang kinong trai pat ni smutu bangi ni yo ya kata ka tulop na ka sarkar Tama ya pin matu dia jadi affair dia hajing sya ban ong ka jing ya pher ka ba kendu mengingi ya kendu yo sembut menteri bat yo menteri beri pejak puli putih kam dadan tan ya ka jing ya pher handai kadan tang kata ka continuity ka bangila banong ane ka jingbuat din habangi kendu yo menteri beri pejak puli putih ulong ini ba ka pi ni ngiladap kular ni bangin sa IP kata ka enhancement ngiladap kular tiong balai bat pinang syong ni surok ka jubab jengi yu kalomba ngidang syong ni surok namar ngimtip lanu kan wan kata ka approval bat ngimtip lanu kan wan kata ka notification na ko order bat ngilaong ruba ngimtip hadu lanu kata ka laban simpor te Menteri Rangba berdepet ya ka puli putih ula ong ini ya kita ki demand sungi sun jopla penon kami kata kantin sun kemut sa katukan nipor
Dikumta aba ni yo ya kata ka om sun impat hun. Ni la litai yang sesurup nama ka dang long tang sun. Tingin kata ka sun kala benjrong atu kan no. Hendai habangi kendu yo menteri sembut menteri mentakasngi yo ba Presiden Tunsang sembut menteri ulang ba ya kani ke isu jongpi on sa result ha ka cabinet meeting ka bansawan kata ru kan de ka top priority baru ula ai ka assurance ka ba 101%. Tiplar sutu 101% wang ba kan jaret in approve no pat pin sayo ya kata notification ka bat kata ka order na ka government. Jikumta lada pipet ya kani ka jingkendu jungi yo menteri badi pet ya ka puli puti bat sembut menteri ada tangga continuity kan. Kamdan kata ka jingbom hon namar hapor bangi kendo yo menteri badi pet ya puli puti ru yang kadang kata ka positivity na ka government bahkan ai. Kadang kata positivity kata ngila adaptif nado ka khat artrik jong jemang ru abang ya kendo ya u chief minister badi sa DP balang. Ngila dan kata positivity nado kata ka pon nama ladap commit deh. Kalau ada dan ke komitmen nado kato kipan lightly cabinet meeting but kadau bangi keli balai pada adin ka cabinet meeting ke balai empat la ban ai kata kajing dawa jungi di sembut menteri ilo ong ba kadau ba empat la ban ai kalong ba hot kila dia discuss haki arli cabinet meeting dia cabinet meeting ke balai menteri rang ba badepet ya ka puli putih uklam yo banwan nak dau ngimtep ki pamla kia dia kiam ba ki empat kwa bakin approve ha ka ba menteri rang ba badepet ya ka puli putih dan dikumta kani ka next cabinet meeting yang ba baru ki menteri sarkar kindan bakin sa approve